na parjolo, Jumat tanggal 25 Desember 2020. Martangiang ma hita. Debata Jahowa parasi roha na sumurung, mauliate dipasahat hanami di asi roham na mandongani hami. Naeng disirai hatam hami Tuhan, di pesta Natal na parjolo on. Ungkap roha dohot pingkirannami asa marmula marparbue hatam, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Horas ma di hita damang dainang, selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Di dia pe hita maringanan, Tuhanta mangaramoti hita. Hata ni Debata di hita di pesta Natal na parjolo, i ma na tarsurat di surat tu halak Heber na parjolo, ayat 1 sahat tu ayat 4, songon on ma didok disi, hujaha ma di hita. Jotjot jala ragam najolo pambahenan ni Debata, mamangkulingi angka ama i marhitehite angka panurirang i. Alai di angka ari na parpudi on dipangkulingi do hita marhite sian Anak i. Ibana do dipabangkit gabe sitean parluhutan i, jala marhitehite Ibana do ditompa angka hasiangan i. Sillang ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do Ibana, jala diusung do parluhutan i marhitehite hatana na marhagogoon i. Jala dung dipatupa Ibana haiason sian angka dosa, hundul do Ibana tu siamun ni hatongamon na di ginjang i. Songon surung ni goarna na tineanna i na mangatasi angka surusuruan, songon i do surung ni hasangaponna martimbangkon nasida. I do anggo sahatna. Di hita damang dainang na sahaporseaon, di Natal mansai uli, mansai las roha. Las ni roha molo disungkun, dibereng pernak-pernik bercahaya, niida galak lilin, niida muse angka gabagaba dipature, jala dipasang angka pohon Natal. Mansai uli. Mansai bagak. I do las ni rohanta, kebahagiaanta di pesta Natal on. Marasi roha do hita. Marnida hinauli ni saluhutna, marolopolop do hita saluhutna, marnida saluhutna angka na tapasang, angka pernak-pernik Natal i, angka gabagaba i. Boasa marlas ni roha hita? Ala ro Tuhanta i tubu tu portibi on. Jala i do pesta Natal. Natal adalah hari kelahiran, mengingat, mamestahon hita marningot di hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus. Sude marlas ni roha. I do didok endenta i, las ma roham, Tuhanta ro, gumomgom sasude, ungkap roha, jangkon raja, marende ma sude, marende ma sude, marende ma sude, marende ma sude. Ungkap roha. Jangkon raja i, i ma Tuhanta Jesus Kristus. Alani do di hita angka amang inang, alai unang mago nian refleksi ni Natal i. Aha do relevansina? Aha do hahonanna tu bagasan ngolunta? Aha do unok ni Natal i di bagasan ngolunta? Unang mago. Angka amang inang, molo disungkun dakdanak sikola minggu, boasa marlas roha ho marnatal, ninna. Iyolah, dibeli mamaku sepatu baru, berlampu-lampu, dibeli baju baru. Selain itu, kenapa kau bersukacita? Ya, pokoknya yang dipikirkan hanya baju baru dan sepatu baru. Jadi, gabe terpatri do pikiran ni angka dakdanak i, holan baju baru, sepatu baru. Alai unok ni ulaon i gabe ndang dapot. I do na taida, angka amang inang. Dos do i songon partangiangan, angka amang inang, di sada jabu. Na dihatai gabe sipanganon do, angka amang inang. Ai aha do dibaen nangkaning menuna di partangiangan i? Inna do. Tabo do, adong do sirana. Molo minggu opat misalna, tabo do. Aha do tahe, molo lampet, beha do? Pohul-pohul do, itak gurgur do. Jadi, buluk do. I do umbahen na gabe mago unok ni ulaon i. Alai siaktualisasihononta di bagasan ngolunta, na laho ingkon sipatuduhononta, pataridahononta di bagasan ngolunta songon na marnatal hita di Natal na parjolo. Tangkas do i angka amang inang. Unang mago. Asa unang holan na hiasononta ia, holan pernak-pernik, holan Merry Christmas i. Selamat Hari Natal. Alai aha do? Selamat Hari Natal, buah kado yang kita bawa dari Natal yang sudah kita lakukan. Harus ada. Ingkon adong do angka amang inang parbue ni Natal. Asa unang holan samabolu sambing Natal i, alai ndang adong hamonanna. Alani do dipaingot ma hita marhite turpukta on. Dijou, dipangkulingi angka na i marhite angka panurirang. Na parjolo dipangkulingi do hita angka bangso i marhite angka panurirang na parjolo. I ma na nisuruna angka panurirang laho pasahathon hatana tu tonga-tonga ni bangso, anggiat nian dijangkon nasida Debata, porsea nasida tu Debata, anggiat dioloi nasida hata ni Debata, unang manimpil nasida sian dalan na uli ni roha ni Debata. Alai torus do dosa i merajalela, torus do pangalaho ni jolma i ndang muba. Alani do gabe disuru ma na parpudi on, i ma dipangkulingi ma jolma i marhite anakna na sasada i. I do umbahen na didok Johannes bindu 3 ayat 16 i, ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, pola do anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, alai asa hangoluan na saleleng-lelengna di ibana. Dilehon anakna na sasada i. Dipabangkit, dipangkulingi anakna i. Asa dipabangkit ibana sitean parluhutan yang memiliki segalanya. Ibana do na marhuaso. Taida ma angka mujizat na nilehon ni Debata, na mate boi mangolu di ulaon ni Tuhan i. Na marsahit boi malum. I do umbahen na didok hata ni Tuhanta, ro ma hamu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Ai lambok do agoagku jala mereng do na huhaporsanhon. Lapatanna, i do umbahen na taungkap ma rohanta manjangkon, ai nunga dipabangkit anak i, nunga ro be ibana, nunga tubu ibana di portibi on, alani tajangkon ma ibana, las ma rohanta. Manjangkon sipalua rajanta i, jala tahangoluhon, jala tahaporseai, nunga ro ibana. Alai aha ulaonna? I ma laho manobus hita sian dosa. Ai ala ni dosanta, ala ni pangalahonta, umbahen na tartulak Tuhanta i, umbahen na mate ibana di kayu parsaripeon. Arga situtu do hita ditobus. I do umbahen na didokkon di turpukta on, sillam hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana. Jala diusung parluhutan i marhite-hite hatana na marhagogoon i. Diusung parluhutan i marhite hatana marhagogoon, marhagogoon do ibana. Bercahaya, memberikan sinar. Panondang do Tuhanta i mangalehon sillam hasangapon i di bagasan ngolu. I do umbahen na ro halak Majus laho marsomba, marnida naung tubu naung sorang sipalua i, i ma Jesus Kristus Tuhanta i. Mamboan sinondang di portibi on, mamboan sinondang di bagasan ngolunta. Ai disondangi ma hita gabe joro. Jala na mangihut didok ma muse, dung dipatupa ibana hiason sian angka dosa, hundul do ibana tu siamun tonga ni hatongangon ni na di ginjang i. Dipatupa ma hiason penyucian dosa. Hiason sian angka dosanta, dipaias ma hita, dipuli. Gabe ias tutu, ias tutu, ias tutu do hita dipuli Tuhanta i. Marhite mudarna i, asa dapot hangoluan hita. I do unok ni Natalta, apala di bagasan on. Ro sipalua di bagasan holongna, laho paiashon hita sian dosa, asa dapotan haluaon hita. Antong aha ma relevansina di bagasan ngolunta? Aha ma na gabe sihangoluhononta? I ma ingkon tangkas tajangkon sinondang ni Tuhanta, ingkon lam marsihohot hita tu adopan ni Debata, marsomba tu Ibana, jala di pesta Natal na parjolo on, tauhon ma di bagasan ngolunta hinaarga ni panobuson ni Tuhan i. hatongamon ni na di ginjang i. Lapatanna hundul ibana laho manguhumi halak na mate dohot na mangolu. Hita angka na mate na parjolo dohot angka na mangolu hita nuaeng diuhumi hundul di siamun ni Debata ma ibana. Jala dibereng ma ise do na layak, ise do na pantas sebagai orang yang diselamatkan, yang selalu setia kepada Tuhan, na tongtong marsihohot tu lomo ni Debata. Songon suru ni goarna i, goarna na tinianna i, na mangatasi angka surusuruan, songon i do surung ni hasangapon na martimbangkon nasida. Surung ni hasangapon na sumurung do ibana sian saluhutna goar ni Tuhanta i. Holan i do endenta. Goar ni Tuhanta i do pamalum hita sian saluhutna, i do be na sangap situtu do. Tuhanta i na ro i sangap do ibana. Na tapi kesederhanaan do na pinatuduhon ni harorona, ai di bara ni ginahan do tubu Tuhanta i. Alai sangap do harorona. Alani i angka amang inang dongan saporseaon, dipangkulingi ma hita tutu marhite Anakna na ro paiashon hita sian dosa, jala nunga hundul di hatongamon ni na ginjang i, jala Ibana do guru ni Ibana do saluhutna, Ibana do sitean panguhutan, jala songon surung ni goarna na tinianna i mangatasi angka surusuruan, Ibana do na sun sangap, sun badia, sun sangap. Ibana ma na tarpuji, ai guru di Ibana do. Ai Ibana do sitean panguhutan. Dia adalah memiliki segalanya yang ada di dunia ini. Antong, di pesta Natal on, Merry Christmas, selamat hari Natal. Bernatal, mamestahon hatutubu ni Tuhanta i na ro paluahon hita sian dosa, memberikan keselamatan karena kasih-Nya yang besar, ala ni holong ni roha ni Tuhanta i tu hita angka jolma. Antong tapuji, tasomba ma Ibana. Tasomba ma Ibana, tasomba ma Ibana, tasomba ma Ibana, Rajanta, tasomba ma Ibana, Rajanta i, Tuhanta i. Ala Ibana do na ro paluahon hita. Ibana do Tuhanta na tahaporseai, na paiashon hita sian dosa. Marsihohot tu Tuhan i ma hita. Di pesta Natal on, di na mangadopi Covid-19 hita, ra boi do gabe bobonosan, tahutan. Tarlumobi ma angka amang inang, angka anak ranto, ndang boi mungkin mulak sian angka tano parsirangan. Adong angka na marsahit mangadopi pardangolon, adong deba na hona Covid-19, adong na so boi marnatal di bagas joro, adong na so boi bersukacita. Alai unang molo, tapasahat tu Tuhanta i. Tuhan selalu memberikan solusi. Saonari teknologi ini sudah memajukan kita. Di dia pe hamu angka amang inang maringanan, tangiang sian ahu manangiangkon hamu angka anak ranto di dia pe maringanan. Tuhan memberkati. Jangan berkurang sukacita. Mari lakukan Natal di rumah dengan bernyanyi. Nunga jumpang muse ari pesta i, hatutubu ni Tuhanta i, bersukacita. Dan mangauhon di bagas ngolu, nunga dibege suara Tuhan sian dosa, nunga tubu ho, nunga dipangkulingi ho marhite Anak i hita naung ro mate Ibana. Pujangkon ma Tuhan i. Angka anak ranto di dia pe maringanan, semangat terus, di mana pun kita tinggal, tetap Natal itu jangan hilang dari benak kita. Kita merasakan mangkilala Tuhanta i jonok di bagasan ngolunta. Dohot angka na marsahit, na hurang hipas pangomoanna, tongtong pasahat tu Tuhan i, Tuhan i sai rade mangalehon hahipason di hita. Alani i, dohonon ma muse, di dia pe hita maringanan, tetap setia kepada Tuhan, serahkan bersandar kepada Tuhan. Tuhan selalu hadir, Tuhanta i ro do tu hita. Molo pe dilehon do solusi, angka amang inang, kita memakai teknologi, Tuhan i, ndang magola songon i. Sai dilehon Tuhan i do solusi di hita. Tapasahat ma hamauliateon ni rohanta tu Debata. Merry Christmas, selamat hari Natal, dan selamat menyongsong tahun baru 2021. Tuhanta mandongani hita, Tuhanta mangaramoti hita, di dia pe hita maringanan, mari melakukan Natal, unang mago unok ni Natal i. Tuhanta mandok, dipapatar Debata dirina marhite Anakna i, nunga ro be dipabangkit Anak i laho paias hita sian dosa. Dia memberikan keselamatan, haluaon di bagasan ngolunta on. Taruhon ma i asa tangkas unok ni Natal i di bagasan ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Debata Jahowa parasi roha na sumurung, mauliate dipasahat rohanami di hasintongan na mardongan i. Nunga hutangihon hami hatam Tuhan di pesta Natal na parjolo. Asa marurat marparbue ma i di bagasan ngolunami. Asa tangkas ma i Tuhan huangolu hami, ulaon hami. Ai nunga ro Ho Tuhan dipabangkit, pangkulingi Ho Tuhan Anak na sasada i, asa mate di hau pinorsilang mongkop hami pardosa. Arga situtu do hami Tuhan ditobus Ho. Alani dosanami dohot pangalahonami do baenna tartullang Ho jala mate di hau pinorsilang. Alani huargahon hami ma i, tongtong ma hami satia mangulahon lomo ni roham jala mangoloi Ho ganup ari ganup tingki. Asa di pesta Natal on tangkas ma marsangap goarmu na badia i, tongtong Ho hupuji hupasangap hami, jala hujangkon hami Ho di bagasan ngolunami. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami, asi roham saut ma roham. Amen. Selamat hari Natal, Merry Christmas and Happy New Year. Tuhan Yesus.